Bonswar e byenveni pour swiv sa enn bilten pour sa Zedi le 2 Zilyet 2026. Nou vwar bann gran tit pour konmanse. Dan bilten tanto, Konsey Minis in aprouv en linisyativ pour ki sak lakaz i annan en sistenm fotovoltaik e osi en seri mezir pour relans elevaz zannimo e ogmant prodiksyon lavyann. Sef Egzekitif SBC, Berard Dupret, in donn son reaksyon lo deba ki'n annan dan Lasanble Nasyonal lo nouvo lalwa SBC e in mentenir lenparsyalite SBC. Touzour dan bilten, 69yenm konferans Komisyon Tourizm Rezyonal Nasyon Zini pour Lafrik in demare kot lotel Kempinski Baie Lazare bomaten, anba tenm Ranforsi kapital imen pour ranforsi krwasans tourizm Lafrik. Departman Zafer Etranzer i dir ki sa sertifika ki pe sirkile lo medya sosyal konmkwa i sa enn ki gouvernman in donn Premye Minis Lenn i fo. Bann detay sa bilten aprezan. Konsey Minis in dakor pour ki sak lakaz dan pei i annan en sistenm fotovoltaik pour ed bann fanmir redwir depans lo kouran. Vis Prezidan Sebastien Pillay in dir ki sa pe ganny fer dan kad korperasyon bilateral avek gouvernman Sinwan. Lobzektif se pour ankouraz dimoun servi plis lenerzi renouvlab, en keksoz ki serten biznes pe deza fer. Gouvernman i oule ki an 2043 pei i servi 30% lenerzi renouvlab. Si nou fokaliz zis lo sa konteks sa proze pour anmenn lenerzi renouvlab lo sak lakaz, one PV, one household, one PV system. And then sa konfigirasyon ki nou'n shift li en pe pour nou anmenn li ver en housing estate. Savedir, ou pou still pou annan, si ou konsider li pour one PV per household, me selman, vi ki ou annan en housing estate, sak household, sa housing estate pou annan son PV. So, ou pe realiz ou progranm bokou pli vit. Sa en konteks. E dezyenm, ou kapab garanti pour dir dan sa prosesis, striktir ki ou met an plas, i kapab siport sa bann pano fotovoltaik. So, tousala i bann keksoz ki nou pe fer. Se sa ki pe vin, nou pe realize dan en fason pli vit. E lanfaz ki Prezidan pe mete prezan, se sa ki mannyer sa lakor bilateral i anmenn nou pour realiz sa bout ki la osi pli vit ki oparavan. E nou konnen pour dir, par egzanp, ozordi, plizyer biznes in fini move dan sa direksyon, IOT in move dan sa direksyon, i annan ankor biznes ki pe bouz dan sa direksyon, e nou pou kontinyen war. E bokou, bokou plis biznes pe fer laplikasyon pour zot fer li. Lesansyel ki nou le war, nou le war pour dir enn, kou lavi i desann, me sa ki enportan se ki the cost of sa fuel la, Lenn dapre, nou tou ki bezwen peye. Me nou soley, i la pour nou, i pour nanryen. Prezan ki nou bezwen fer? Nou bezwen rod en fason pour nou store sa lenerzi, ler nou prodwi, pour nou kapab reservi li ankor. So, tousala i bann keksoz ki nou bezwen met an plas. E ler nou koz lo sa kad regilatwar, parey, byensir, konponan pli enportan se safety, se liability ki asosye avek. Par egzanp, ler PUC pe provide avek elektrisite, PUC bezwen asire ki son striktir, son grid ki pe provide elektrisite, pa a okenn moman bril tou appliance dan ou lakaz. Me ler ou pou provide ou prop lenerzi, ou ki pou bezwen pran sa liability, akoz si a okenn moman tou ou bann keksoz ki ou'n aste i brile, i pou ou responsabilite. So, i annan tou bann konponan ki pe ganny konsidere otour sa, e pe ganny konfigire pour ki nou kapab materyaliz sa proze dan en dele letan pli vit. Me sa ki nou pe fer la, nou pe propoze, nou pe prekonize ki bann housing estate going forward, nou a kapab enkli en konponan fotovoltaik e lenerzi renouvlab ladan. Vis Prezidan Sebastien Pillay in osi koz lo desizyon gouvernman pour relans sekter elevaz zannimo dan pei. In dir ki plan gouvernman se pour ki dan bann lannen ki pe vini, fermye Seselwa i prodwi 80% sa ki pei i konsonmen. E parmi bann mezir ki gouvernman in pran, se pour reentrodwir 30% sibvansyon lo manze zannimo. E sa bann sipor ki ti annan dan lepase, par egzanp, bann subsidies ki ti ganny provide, ti ed bann fermye kouver bann inputs ki zot bezwen mete. So dan, par egzanp, farming, ki input ou mete? Input enportan, se ou manze zannimo. That's one of your main cost. Pour sonny sa poultry, pour sonny sa poul, sonny sa zannimo, pour li grandi, grosi, and then ou kapab anmenn li kot en labatwar, i ganny slaughtered, i vin lavyann, e la bann dimoun i konsonmen. Me ler ou regard sa input li menm, son cost of this, e ler ou regard pour en fermye, si en fermye napa working capital, i pa pou kapab aste manze zannimo. So, ki ou fer prezan? Ou bezwen rod en striktir pour siport li. E ler gouvernman ti entrodwir Livestock Trust Fund, ki ti ganny funded atraver sa levy ki ganny mete lo bann lavyann enporte. Sa levy la ti al dan Livestock Trust Fund. E Livestock Trust Fund li, son rol, LTF, sete pour siport sekter farming. Savedir retourn kot fermye, konpran? Nou pran sa levy lo lenportasyon, nou fer li retourn kot fermye. Me desizyon ki ti'n ganny pran, sete koup sa sipor ki bann fermye ti pe gannyen. Ti napa sa sipor. Akoz in annan plizyer konsern, in dir abi, eksetera, labize, eksetera. Me lesansyel prezan, ki sa in arive? In fer ki bokou fermye in bezwen sorti dan prodiksyon akoz i pa kapab sustain son nivo prodiksyon because of the cost ki asosye avek. Langazman ki Departman Lagrikiltir in ganny donnen pour fer la, e i lo zot, e mon pe met lo rikord i lo zot, se pour fer sir pour dir ler sa striktir sipor i vini, pour fer sir zot monitor bann pricing mechanism e structure ki ganny met an plas, pour fer ki sa 30% i translate. Pa neseserman dan en pert pour sa fermye, me en gen pour sa fermye, me osi en gen pour konsomater, me sa ki en pe enportan, en gen pour lekonomi pei. Sa ki nou pe rode. E se sa ki zot pou bezwen met an plas, en striktir monitoring. Zot pou bezwen pe monitor. Sef Egzekitif SBC, Berard Dupret, in donn son reaksyon lo deba ki'n annan dan Lasanble Nasyonal lo nouvo lalwa SBC. Msye Dupret i dir ki en bon pe alegasyon e lakizasyon ki'n ganny fer pa fonde e pa zis. In osi dir ki i pa rekonnet zefor e kontribisyon ki i, pardon, in osi dir ki i rekonnet zefor e kontribisyon board, zesyon e travayer SBC pour anmenn sa lorganizasyon devan. I normal, i prerogativ okenn gouvernman dizour pour li anmenn son proze lezislatif e pour li avans sa. Dan li menm sa napa en problenm. Konsern ki mwan mon'n war depi ler sa in ganny anonse, ki mannyer bann rezon akoz i bezwen annan sa lalwa in ganny anmennen an piblik, e sirtou dan bann diskisyon dan Lasanble Nasyonal, ler ti pe fer deba lo sa lalwa. Mon santi ki management ek board SBC in ganny antrennen dan labo. E in annan en ta lakizasyon, en ta, ou kapab dir, innuendo, ki in ganny fer lo ki mannyer SBC pe ganny zere. Ler nou'n ekout bann diskisyon dan Lasanble Nasyonal, e si piblik i pran zis sa bout, sa somer, ou a dir, ou pou annan lenpresyon ki SBC pe ganny mal zere, i annan en ta move lentansyon, parey in ganny dir avan, enn bann rezon se ki i annan azanda personnel, san substantiated, san zistifikasyon, san bann fe reel. E si sa lalwa li menm i sitan bon, i devret tenir lo son prop merit, san ki latak personnel lo sa bann dimoun ki pe travay dan SBC, pa zis board, pa zis mwan, me tou staff ki pe travay de bonn volonte, i ganny kraze parey in ganny fer. E mon pa'n santi pour dir sa bann keksoz ki'n ganny dir i fair. E i pa fair ler ou pa donn sa lot antite sa sans, oubyen at least met kler kwa ki sa lakizasyon personnel ki annan. Lendepandans SBC in kontinyelman monte dan deba dan Lasanble, e sa i osi en rezon prensipal akoz ki'n bezwen annan sa nouvo lalwa. Eski i annan merit, dapre ou, dan sa alegasyon konmkwa lendepandans SBC pe ganny konpromi? Menm board, menm CEO, menm prensip ki nou, anba lalwa ki'n avan, ki'n ale, nou annan en devwar pour nou protez lentegrite, lendepandans SBC. E sa ki nou'n fer, e sa ki nou pou kontinyen fer ziska ler nou pa ava la. Ou pou kapab swiv sa interview ki nou'n fer avek CEO SBC, Berard Dupret, dan progranm News Extra ki pou pase taler 9 er lo SBC 2. Depi bomaten, delege sorti dan anviron 25 pei manm Komisyon Tourizm Rezyonal Nasyon Zini pour Lafrik pe zwenn isi pour zot 69yenm konferans anyel. Sa konferans pe deroul anba tenm Ranforsi kapital imen pour ranforsi krwasans tourizm Lafrik, e laplipar bann pei ki pe partisipe pe ganny reprezante par zot Minis Tourizm. Se Prezidan Larepiblik, Dokter Patrick Herminie, ki ti lans sa konferans 2 zour ki pe fer kot lotel Kempinski Baie Lazare. Speaker Lasanble Nasyonal, Azarel Ernesta, Vis Prezidan Sebastien Pillay, plizyer lezot minis e o zofisye gouvernman, reprezantan sekter prive e lezot partener dan lendistri tourizm ti osi asiste sa seremoni louvertir. Sesel ti zwenn Komisyon Tourizm Rezyonal Nasyon Zini pour Lafrik, CAF, an 1991. I fer dezyenm konferans CAF ki organize Sesel, apre premye ki ti fer 20 an pase menm landrwa, ki sa letan ti ansyen lotel Plantation Club. E se ti kot dernyen konferans Abuja, Nigeria, lannen pase, ki Sesel ti ganny swazir pour akeyir sa enn konferans. Seremoni louvertir ti marke par plizyer ladres. Tourism is our largest economic sector and one of our greatest employers. Like many of our African counterparts, we know that our destinations may compete on natural beauty, infrastructure and marketing, but long-term success rests on the quality, skills and professionalism of our workforce. This is a conviction we hold firmly and one we bring into this conference with renewed urgency. It is this reality that led Seychelles to develop its first ever tourism human resource development strategy for the period 2026 to 2029, following a human resource needs assessment undertaken with the support of UN Tourism in close consultation with the industry, educational institutions and government. Sekreter Zeneral Lorganizasyon Mondyal Nasyon Zini pour Tourizm, Madanm Shaikha Al Nowais, ki pe fer son premye vizit Sesel, ti koz lo lenportans pour ranforsi kapasite bann madanm Sesel e Lafrik dan lendistri tourizm. In osi felisit lefe ki lanmwatye Konsey Minis Sesel i bann madanm e lendistri tourizm Sesel pour lafason ki inik. Some places do not need to speak loudly to leave a deep impression. Seychelles stays with you quietly because its beauty is not only something to admire, it is something its people have protected, carried, and passed on. Tourism has been Seychelles' lifeline, its economy, its identity, and its connection to the world. Yesterday, President Herminie made an important point to me. As Seychelles strengthens connectivity and opens new source markets, including China, it will need the right workforce to meet the demand that follows. Connectivity brings opportunity, but people turn opportunity into growth. And that growth is strongest when it includes everyone. Ler i ti pe ouver sa konferans, Prezidan Patrick Herminie ti souliny lenportans son tenm ki otour ranforsman kapasite e devlopman imen, e osi bann defi e potansyel lendistri tourizm Sesel e dan rezyon Lafrik. Tourism is above all a people business. In Seychelles, we understand this very well. Tourism is more than a sector of our economy. It is our lifeline. It supports our families, businesses, and communities, with almost every Seychellois household connected to its success. This is why my government has placed people at the center of development. Over the years, Seychelles has made significant investments in developing tourism talent. We have strengthened the Seychelles Tourism Academy, expanded hospitality and tourism education, introduced tourism clubs in schools, created opportunities for professional development, and built pathways for young people to see tourism as a rewarding and respected career. We have also partnered with industry to provide practical training, management programs, and continuous learning opportunities, because we know that a competitive tourism industry requires skilled, confident and motivated workforce. Sa seremoni ti osi konpri bann prezantasyon video lo lendistri tourizm Sesel e performans kiltirel, parmi lezot prezantasyon par bann eksper lokal e etranze dan sekter tourizm. Sa rankont ki pe ganny arive sa de zour isi Kempinski, i enn bann pli gran rankont bann diferan minis tourizm lo kontinan Lafrik, e i bann pei ki form parti Lorganizasyon Mondyal Tourizm. E i diskit lo bann priyorite tourizm Lafrik, e apre osi tou progranm travay pour sa komisyon pour lannen ki pe vini. E pour sa lannen, e pour sa meeting Sesel, nou osi annan en konferans ki akonpanny sa meeting, e sa konferans, son tenm i santre lo devlopman nou bann talan dan lendistri Lafrik, ki nou santi i en topik ase enportan pour Sesel, akoz nou osi tou nou fek travay lo nou stratezi pour devlopman resours imen, e i annan en ta keksoz mon mazinen ki nou kapab partaze e menm aprann avek nou bann counterpart lo kontinan. Ti osi annan detrwa stall an deor lasal konferans kot serten artizan e antreprener lokal ti pe fer promosyon e vann zot bann kreasyon. Sa konferans i kontinyen demen. Sekreter Prensipal pour Zafer Etranzer e Dyaspora, Anbasader Ian Madeleine, in donn en kontrandi lo bann lakor ki'n sinyen e desizyon pran pandan vizit ofisyel Premye Minis Endyen Narendra Modi pour lafet lendepandans Sesel. Msye Madeleine i dir ki lefe ki Premye Minis Modi in aksepte lenvitasyon Sesel pour vin envite doner lafet lendepandans Sesel e bann kado e led ki in anmennen pour Sesel, i montre lenportans ki Lenn i mete lo son lanmitye e bann lakor ki i annan avek Sesel. In osi rezet lakizasyon ki pe sirkile lo medya sosyal, konmkwa ki gouvernman Sesel in donn Prezidan Modi en sertifika avek serten fot lo la. Sa vizit osi ti osi koensid pa zis avek sa selebrasyon 50 an lendepandans Sesel, me osi 50 an letablisman relasyon diplomatik ant le de pei, ki en milestone vreman signifikan an se ki konsern relasyon bilateral sa de pei. Premye Minis Modi, dan son vizit isi Sesel, ti ganny akonpannyen par bann lezot o zofisye gouvernman Lenn, in ganny loportinite pour li partisip dan en handing over ceremony kot Coast Guard Sesel, kot la ti annan bann donasyon, prensipalman ti annan en Seychelles Coast Guard vessel ki Lenn in fek donn avek gouvernman isi Sesel, ki en fast patrol vessel ki pou ganny itilize par SDF, pli presizeman Seychelles Coast Guard, dan zot travay pour zot asir sekirite maritim Sesel. Me osi ti annan bann lezot donasyon ki ti enkli sis lanbilans pour asiste sekter lasante e bann lezot mod lasistans devlopman, ki ti enkli consignment diri avek siman, and so on and so forth. Diskisyon li menm li ti santre lo bann gran laks korperasyon ki Sesel i annan avek Lenn dan bann domenn tel ki lekonomi ble, devlopman lenfrastriktir, lepanouisman lazenes, transformasyon nimerik isi Sesel, e lasante ek ledikasyon, kot la le de parti in kapab antam bann diskisyon pour met devan laspirasyon le de pei, kote ki nou war nou korperasyon kapab ganny ranforsi e ki bann rezilta konkret ki nou kapab retire from sa bann domenn. La, sa bann MOUs ti enkli dan bann diferan domenn, tel ki training diplomatik, ti osi annan en MOU lo peyman nimerik, ki anba sa platform UPI, ki the Unified Payments Interface. Ti osi annan en MOU lo aprovizyonnman medikaman. Ti annan en lot MOU lo agricultural research and education, en lot lo seafarer training avek certification. Ti osi annan en extradition treaty ki ti ganny sinyen e esanze. E en MOU lo cooperation in outer space for peaceful purposes, ensi ki en MOU lo proze nouvo lopital isi Sesel. E finalman, en lagreman lo sa laliny kredi ki Lenn pe met a la dispozisyon gouvernman Sesel pour bann diferan proze devlopman. Premye keksoz ki nou bezwen met o kler, se ki nou'n war sa dokiman ki'n sirkile, sa ki mon kapab klarifye, se ki sa dokiman i pa sa vre dokiman. Nenport dimoun ki pou get sa dokiman, i pou war pour dir i en dokiman ki in ganny generated, probableman atraver en AI tool, ki i pa sa citation li menm li. Normalman, en dokiman ki Prezidan i sinyen, i pa sa son format, enn. Dezyenmman, si zot pou get lo sa dokiman, i pa sinyatir Prezidan sa. I en placeholder. E trwazyenmman, sa seal li menm li, normalman en seal ki ganny servi lo en dokiman prezidansyel, i pa en keksoz ki ganny print. I en seal ki ganny stanpe, i ganny mete, i ganny inserted par biro Attorney General. So, klerman, i pa en dokiman ki otantik. Fransman, Assomption pa ti lo agenda ditou pandan sa state visit. Diskisyon bilateral ti plito lo bann laliny ki mon'n mansyonnen. Minister Zafer Etranzer ek Dyaspora in eksplike dan en kominike ki sa dokiman ki pe sirkile lo medya sosyal i en draft ki zot ti pe travay lo la e i pa'n zanmen ganny aprouve konman en versyon final. I annan fot tipe ek fot eple ladan e sa sinyatir i pa sinyatir aktyel Prezidan Herminie. Sa draft pa ti sipoze ariv dan domenn piblik e minister pe rode ki mannyer sa in arive. Nou kontinyen bilten, kat zenn 15 a 17 an ki pe al swiv progranm Zenn Anbasader pour Lafrik in bomaten resevwar zot pin avek Chargé d'Affaires Ameriken pour Sesel, Adham Loutfi. Sa progranm ki finanse par gouvernman Ameriken i konmans le 8 e terminen le 30 sa mwan. Avan ki sa kat zenn i kit pei, Chargé d'Affaires Ameriken pour Sesel, Adham Loutfi, ti prezant zot avek zot pin lo ki i annan paviyon Sesel e Lanmerik. Sa progranm Zenn Anbasader pour Lafrik i en progranm lesanz pour devlop bann zenn dirizan dan bann langazman sivil e lesanz kiltirel. Sa progranm i anmenn ansanm bann zenn sorti dan diferan pei sid ek dezer Sahara dan nor Lafrik, ki enkli Sesel, Moris e Madagaskar. Maria Meme e Tyler Nicolas i de parmi sa kat zenn ki pe al sa lesanz. Mon pa kapab eksplike, me mon pe santi right now, akoz mon eksite, an menm tan mon anxious, akoz en nouvo landrwa, travel long distance, everything konmsi en nouvo keksoz, so i diferan, so letan mon pou ariv laba, petet everything pou sink in konmsi ki mon actually konmsi ariv laba. So. Mon apply pour sa progranm akoz mon fer en pe resers lo la. Mon war ki ou kapab fer bann leadership training. Mon ti'n ganny elekte sa lannen pour Lasanble Lazenes, the 21st cohort. So I thought it would be a great opportunity to learn about leadership, then apply to the Seychelles National Youth Assembly. Jefferson Isaac i enn sa zenn ki'n deza swiv sa progranm e i partaz son leksperyans. I en progranm ki vreman ris avek bokou leksperyans parey pour aprann bokou keksoz. E osi ou ganny sans dekouver bokou lo kiltir Ameriken, dekouver bokou lo leadership, dekouver bokou lo fason viv an Letazini, e osi ou vwar en nouvo lemonn, pa parey Sesel, kot nou vwar labita, nou vwar lanvironnman full time. Laba ou pa war sa bann keksoz, ou war plis bann gro batiman. E ki bann zenn kapab ekspekte from sa progranm? Byensir, zot kapab ekspekte zot pe al travel en kantite, byensir, premyerman. Dezyenmman, zot pou zwenn en kantite dimoun ki pou enspir zot. E trwazyenmman, zot pou devlop zot lekor profesyonnelman, ki pou ed zot pour zot avanse dan zot lavi. Chargé d'Affaires Ameriken pour Sesel, Adham Loutfi, i fer resorti ki sa i pli gran group zenn ki al partisip dan en tel lesanz. So over the next 3 weeks in the United States, you will participate in intensive leadership training, engage with American peers, explore civic engagement, and develop skills that will serve you throughout your lives. But more importantly, you will represent Seychelles. You will share your stories, your culture, and your perspectives. You will be ambassadors in the truest sense of the word. As you embark on this journey, I encourage you to be curious, to be open, and to build lasting connections. The friendships you form with fellow youth ambassadors from across Africa and with your American hosts can last a lifetime. Sa kat zenn pou kit pei Lendi. Pour komemor prosen lazournen lendepandans Letazini ki le 4 Zilyet, lanbasad Lanmerik isi Sesel in organiz en resepsyon yer swar. Sa resepsyon ki'n fer kot Canopy by Hilton Seychelles in anmenn ansanm Prezidan Larepiblik Dokter Patrick Herminie ek Premyer Dam Véronique Herminie, Vis Prezidan, bann zofisye gouvernman, manm kor diplomatik, ansyen etidyan bann diferan progranm lesanz Ameriken e reprezantan sosyete sivil. Cheers. Pour lanmitye kontinyel ant Sesel ek Lanmerik i parmi bann swe ki'n resorti dan sa resepsyon pour komemor 250yenm laniverser lendepandans Lanmerik anba tenm Freedom 250, The Road to the Declaration of Independence, Laliberte 250, semen ver deklarasyon lendepandans. Pandan son diskour, Chargé d'Affaires Ameriken pour Sesel, Adham Lutfi, ti fer remarke ki Sesel ek Letazini i kontinyen rezouir lyen kordyal e prodiktif, bati lo respe mityel, valer demokratik e korperasyon dan bann domenn tel ki sekirite maritim, proteksyon lanvironnman, parmi lezot. We've worked together to support maritime security, financial integrity, cultural exchanges, and the fight against the scourge of drug trafficking. I know that many of you have been directly involved in these efforts, and I thank you all for your cooperation. While you're here this evening, I hope you have a chance to meet new people and discover the links that tie you together to the United States. I'd like to provide some examples of our continuing cooperation that are worth noting and even celebrating. The United States recently signed a state partnership program agreement between the Seychelles Defense Forces and the New Mexico National Guard. This agreement marks a new era of security cooperation, mutual learning, and civilian-military connection. This new partnership is meant to be a long-term investment in human capital and institutional trust, and will help protect Seychelles' waters from piracy, drug trafficking, and illegal fishing. We've also seen another agreement signed just last month between the Seychelles-based Regional Coordination Operations Center and the U.S. Drug Enforcement Administration. This arrangement will make it easier for our two countries to share information on threats to maritime security in the region and coordinate more effective responses to those threats. With both of these examples, we're talking about agreements that respect Seychelles' sovereignty and provide direct benefits over a sustained period of time. Letan i ti pe koz lo non gouvernman Sesel, Minis pour Zafer Etranzer ek Dyaspora, Barry Faure, ti felisit pep Ameriken alokazyon zot lazournen lendepandans e reafirm lenportans relasyon ant sa de pei. I ti osi rekonnet kontribisyon bann progranm lesanz edikasyonnel e profesyonnel siporte par Letazini ki'n ede ranforsi lyen ant pep Sesel ek Letazini. Over the past five decades, our partnership has been characterized by mutual respect, shared interests, and practical cooperation. Maritime security remains a key pillar of our relationship, reflecting our shared commitment to a secure, stable, and prosperous Indian Ocean region. Our cooperation has expanded further through the recently established State Partnership Program between the Seychelles Defense Forces and the New Mexico National Guard. Education and professional development continue to strengthen the ties between our peoples. This tradition of learning and exchange is now enriched by the introduction of the Hubert Humphrey Fellowship, launched for the first time in Seychelles this year. Seychellois will now join this distinguished program, gaining valuable opportunities to deepen their expertise and broaden their networks. Bann envite ti osi vwar en legzibisyon spesyal bann kopi dokiman istorik, enkli Deklarasyon Lendepandans, Konstitisyon e Lalwa Drwa Ameriken, ki ti ofer en apersi inik lo bann teks ki ti met fondasyon lademokrasi Ameriken. Apre ki in termin son letid avek loner premye klas dan acting kot Central University of Lancashire, Royaume Uni, Carlos Ernesta in rann en vizit kourtwazi Prezidan Patrick Herminie swivan son retour Sesel. Aze 33 an, Msye Ernesta i deza en kliyan lazans talan Red Door Management baze Royaume Uni, ki reprezant diferan akter ki'n aparet dan film, teat e menm lo bann gran platform tel ki Netflix ek HBO. Pandan son rankont avek Prezidan, Msye Ernesta in dir ki in deza konmans fer odisyon pour diferan rol akter, enkli enn pour en prodiksyon Shakespeare, e anmenmtan ki i ankor pe esper rezilta, i dir ki sa parkour pa'n enn san difikilte, me se son krwayans dan son rev ki pli enportan pour li. An regardan lavenir, Msye Ernesta i swete devlop en karyer konman en akter lo lasenn enternasyonal, anmenmtan ki osi ede kree plis loportinite pour bann zenn Seselwa ki enterese dan sa lendistri. Pour et Seselwa, i pa pou pran en kantite letan. Ler mon retourn Sesel pour vakans, en legzanp, mon kapab fer bann workshop an kolaborasyon avek minister, and gete ki mannyer nou kapab travay ansanm. It will not be difficult. Me selman, bi prensipal lo sa size ti ki mannyer gouvernman i kapab ed bann zenn en pe plis. Parski si ou pran legzanp lo mwan, mon al lo mwan menm mwan, akoz gouvernman li menm i napa en kad ki siport akter avek danser Sesel. So the question was, ki ou fer avek bann dimoun ki annan sa lanbisyon pour zot al pursue sa karyer deor? So Prezidan in montre son sipor, in fer mon konpran pour dir yes, annou zwenn ansanm, petet mon ava zwenn avek Minister pour Youth and Ledikasyon osi. E byensir, mon swete ki bann zenn osi zot montre sa konpasyon e sa determinasyon, parski ou bezwen montre. Ou pa kapab zis vini dir ou anvi vin akter akoz ou war en dimoun i vin akter, akoz i osi pa fasil. Sel keksoz mon kapab dir pour bann zenn se chase your dreams. Si ou annan en rev, ou annan en lanbisyon, napa nanryen ki pou anpes ou fer sa ki ou anvi fer. I ou menm ou bezwen pran li dan ou menm. Zis parey mwan menm, in difisil pour mwan ariv kot mon ti ete. Obviously, la mon pe graduate, i pa'n fasil ditou. Mon pa'n ganny sipor personn ki mon ti krwar mon pou ganny sipor, me selman mon'n ganny sipor avek dimoun pre ek mwan e mon remersi zot pour sa, of course. Me selman i sa bann keksoz koumsa ki, sa bann boundaries ki vini, bann baryer ki blok ou, ki fer ou dir, be, ou konnen kwa, I give up. Ou konpran? Pa zanmen les sa ariv, antre dan zot latet. Just keep pushing, i pou arive eventually. Lions Club of Seychelles in lans son premye progranm teste lizye zanfan lekol kot lekol primer Bel Ombre yer, ki'n fer bann tes gratwit pour 116 etidyan depi primer 1 ziska primer 6. Sa linisyativ devlope an partenarya avek Minister Ledikasyon ek Devlopman Resours Imen e Optic Seychelles, i annan pour bi detekte problenm vizyon boner, promouvwar lasante lizye e amelyor rezilta laprantisaz. Bann etidyan ki bezwen linet pour lir pou resevwar zot gratwitman atraver Lions Club, tandis ki bann ki bezwen linet lo preskripsyon pou resevwar linet fer lo komann dan bann semenn ki pe vini. Sa progranm ti ofisyelman lanse dan prezans Minis responsab pour Ledikasyon, David Pierre, ek lezot zofisye, avek plan anmenn sa linisyativ dan plis lekol atraver pei. E se la ki sa enn bilten i terminen. Mersi pour swiv e bonswar.